Busai hima bo kisani ko gya haideba logi khabaksa tongkhese khaksang mano haideba baksa saje aphan ongui mano bahai bihik busanya yakung rok sini kahane tabuk to ani condition belanya hamya tamni hinke belekhin sori rok dukhlayo hinke baboni bagai yakung rok ani busai malish khairiwo thok rok bai hinke doctor basao malish khaidi hinke ma khayo haideba hinke baksa saje aphan ongui tongmano haideba amo to sungkani ni byapar se sungkani se tongoi thanani buijis pano sato haideba sungkani kaham korong tongoi hamjak mungkara khai thangmangkai asung sini bagai kaham tei sini phainai katal cherai ni bagai bo sung kaham korong tongkhe bo kaham tongnani haideba gumo hai busai bujiwoi bihingno support khayo time mote time chanani time mote time tongnani kaham korong tonani musung jago busai bo tei bihik bo amo haini busai ni musung jago haideba.